wawatu makosana. Mukumbukira kuti masiku angapo apitawo pamene anduna zachuma amene watundi a Joseph Mwanamveka pamene amabweresa ndondomeko ya zachuma ku parliament anazakambapo mfundo zingapo zimene akuti boma afuna kuti azisatira cholinga choti aziteteza ndalama komanso chuma cha dziko la Malawi. Panaleto pa 21 November 2025 pamene anduna amene a Joseph Mwanamveka anazanena kuti ngati njira imodzi yofuna kuchepesa ndalama zimene boma amagwiritsa ntchito polipira anthu amene amagwira ntchito makamaka m'maembasi, anazanena kuti anthu ogwira ntchito ku maembasi ndekuti achepesedwa chiwerengero cha anthu amene amagwira ntchito ku embasi ndekuti chikhala chochepa. Amazafotokoza kuti kumeneko ku embasi ndekuti kuzikhala anthu ogwira ntchito 5 basi, kuphatiza pamenepo ndekuti nopazikhala high commissioner kandi kuti kumakhala ma secretary kandandani amene amakhala kumenekoko asapitire anthu 5. Nchifukwa chani anazanena zimenezo? Mukufotokoza kwawo ankanena zonena kuti potengera kuti dziko la Malawi likumana ndi mavuto azachuma kumbaliso ya forex ndekuti zikumakhala zovuta kwambiri. Chifukwa chake anaganiza zoti achepese anthu ogwira ntchito ku maembasi. Mukumbukire bwinobwino kuti anthu amene amapita m'maembasi pokulandira ndalama kumenekoko kandi kuti kandi masalaries kandi allowances ndekuti no amalandira $. Nde ulede dziko likupanga battle kuti likhale ndi forex yokwanira kuti agwiritsenso ntchito pa zinthu zina zofunikira kagula mankhwala ndi zina zotero. Nde chifukwa yake anaganiza zonena kuti anthu ogwira ntchito ku maembasi azikhala ochepa. Nawo atangonena zinthu zimene zija sipanatenge nthawi, tikatenga kuti pa 21 kuzafika leroli ndekuti padusa masiku ochepa kwambiri. Ndeno kwabweratu communication imeneyo ndekuti ndi kalata imene mukuiona pa chithunzi panopo. Kalata imeneyo yapita ku embasi ya Malawi, komano embasi imeneyo ili ku UK, ku United Kingdom. Amene walandira kalata imeneyo ndi mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito mboma komano anali ku embasi imeneyo ya Malawi, amene watu ndekuti ndi Violet Chakwera ndi amene apasidwa kalata imeneyo. Amenewo ndi mmodzi mwa anthu amene amagwira ntchito kumeneko. Enato kumadabwa kuti dzina limenelo Violet Chakwera sali related ku Dr. Lazarus Chakwera. Ndende ndizoona amenewo Violet Chakwera ndekuti no ndi mwana wa mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi amene watu ndi Dr. Lazarus Chakwera. Chabwino nkhani amene ya Violet Chakwera tifotokoza bwinobwino kuti muitsatire komano tipitizeni nkhani. Ndeno amenewa nduna azachuma Joseph Mwanamveka zikuoneka kuti noti ma embassy wonse a dziko la Malawi amene ali kunja kumeneko, anthu ogwira ntchito kumeneko awuzidwa kale kuti kukuyenera kukhala anthu ogwira ntchito 5. Anthu enawo ndekuti akhala akulandira makalata ngati mmene alandira amenewa Violet Chakwera kuti nthawi itu yatha yoti akhale kumeneko kufunika anthu ochepa. Ndeno ntchito imeneyi yopereka makalata amenewa akugwira ndekuti ndi aku foreign affairs. Paja anthu amenewa amagwira ntchito ku embassy amakhala under foreign affairs. Nde paja amene ali mulembe wamkulu kumeneko ku foreign affairs ndi Bright Mulande, ndi amene ali kumeneko ngati mulembe wamkulu moti ndi amene akusainira makalata amenewo. Komanso kalata imene ndithu alandira Violet Chakwera amene asainira ndi amenewo Bright Mulande. Ndeno funso limene likumazabwera ndonena kuti zinatheka bwanji Violet Chakwera amene ndi mwana wa mtsogoleri wa dziko kuti akapezeke kumeneko ku embassy. Amachitako chani kumeneko? Amagwira ntchito yanji? Kodiwo amagwira ntchito ngati civil servant, anali wantchito wa boma. Nde nzololedwa malamulo kodi amalola kuti mwana wa mtsogoleri wa dziko akapezekenso kuti akugwira ntchito ngati civil servant? Mwina tifotokoze chonchi kunena kuti kupezeka kwa amenewa Violet Chakwera kumeneko ku embassy ya dziko la Malawi ku UK zimenezo zikuoneka kuti zinachitika mophwanya malamulo, chifukwa zimaoneka kuti malamulo samavomereza kuti mtsogoleri apezekenso zonena kuti ana ake alembedwa ntchito ngati ma civil servants kapena akugwira ntchito mboma. Zimenezo ndi zosaloledwa potengera ndi malamulo amene amanenera. Violet Chakwera kupezeka kwawo ku embassy anapitako mbuyomu munali mu January chaka cha 2022. Madeti ndekuti kapanali pa 4 kapanali pa 2 ndi pamene anapezeka zoti
apita kumeneko ku Malawi Embassy ku UK. Ndipo tengera ni mmene nkhanizo zimayendera nthawi imeneyo chifukwa zoti zinali za controversial, kunalinso nkhani kwambiri. Anthu ena amazuzula kuti ndi chifukwa chani mwana wa a Dr. Lazarus Chakwera akapezeka kumeneko ku Embassy ya Malawi kugwira ntchito kumeneko. Komano kumeneko ku Embassy anapita ngati First Secretary for Investment, akuti ndimene ntchito imene amakagwira kumeneko. Ndi nkhanizo zimazamveka maversion osiyanasiyana. Ena amazanena kuti amazagwira ntchito ngati High Commissioner, ena ayayi ngati ndiye kuti udindo umene kunena wa Secretary wa Investment, ena mazakambaso kuti amagwira ngati ku wa trade choncho kuma secretary moti anapanga lilokete ndiye kuti ndi family yake yonse kupita kumeneko ku UK. Panthawi imenenso ankapita kumeneko panalinso nkhani kwambiri moti anakwera ndege limodzi ndiye kuti ndi a Dr. Lazarus Chakwera pamene amapita kumeneko. Ndiye kuti analinso ndiye kuti ndi First Lady nthawi imeneja ndiye kuti a Monica Chakwera. Ndi atolankhani anazapanikiza mafunso a Gospel Kazako paja ndamene anali a Minister of Information nthawi imeneyo. Ndi mukufotokoza kwawo atazowa zoti mazi achita karondo akazako ankanena zonena kuti amenewa a Violet Chakwera amapita kumeneko ngati personal assistant wa mayi awo amene watundi a Monica Chakwera, nimene anapangira defend nthawi imeneyo. Komano ulendo umenewo unali woti amapita kukakhala ku Embassy kukagwira ntchito kumeneko moti achakwera ndiye kuti ndi a First Lady anabwerera. Komano nthawi imeneyo ndi pamene amazapeza zotiwo akhala kumeneko akhazikika, amene anazabwera kuzaying'amba yonseyo yokhuzana ndi amenewa a Violet Chakwera ndiye kuti ndi a Joshua Chisambere ambiri tikuwatsata bwino akulu amenewa, ndi amene anazaulula china chilichonse chokhuzana ndi zimene zinachitika kumeneko kuti a Violet Chakwera akagwira ntchito ngati First Secretary for Investment. Komano nkhani imeneyi anazafunsiraponso a Dr. Lazarus Chakwera munali mu July chaka cha 2021 pamene anazapita ku Britain. Komweko atolankhani ankafunsa kuti zikumveka nkhani kuti inuyo mwatenga ana anu mwapitisa kuma Embassy ankakamba za ku Brussels. Nthawi imeneyo a Dr. Lazarus Chakwera anakana zimenezi, amene zoti zimenezo ndi zabodza, sinatumizeko mwana wanga ku Embassy ina iliyonse. Ndimene anazayankhulira nthawi imeneyo. Is the appointment of your daughter, Violet, as a diplomat to Brussels a good example? I am really amazed that you could use that as an example of something that's not even true. Violet is not going to Brussels. And so the sources... So is it not true that she's third secretary at the mission in Belgium? She's not going to as a third secretary at the mission in Belgium. Komano atazapitano ku US, a Dr. Lazarus Chakwera anapeza kuti aphaphaletsedwanso mafunso ndi atolankhani a CNN. Ndi mene anazaphaphaletsa mafunso amene anapeza kuti anavomereza ayayi anapita kukagwira ntchito zina. Ndipo nthawi imeneyo ankawazuzula kunena kuti potengera kuti mbuyomo mu zaka za 2019 2018 iwo a Dr. Lazarus Chakwera anali patsogolo kuzuzula a Peter Mutharika ndi administration yawo ya Democratic Progressive Party kuti anali a nepotism, amakondera anthu kandati mtundu kande kuti ndi achibale kande kuti ndi anawo pamene amalemba ntchito anthu kwalemba ntchito mboma amenemo. Ndi amakumbusa zimenezo kuti inomesa kuti munkazuzula a chipani cha DPP a Professor Peter Mutharika kuti pa ulamuliro wawo amalemba ntchito mokondera nanga inuyo zimene zimukupangazi ndi zololedwa malamulo amalola zimenezo. Anachitatu manyazi a Dr. Lazarus Chakwera kuti ayankhule za nzeru osadziwika bwinobwino. Komano mungaona kuti a Dr. Lazarus Chakwera ulamuliro wawo ndi a Professor Peter Mutharika, muona kuti a Professor Peter Mutharika siunamvekapo kuti analembako ntchito kaya mwana wawo kandoti wachibale wina wake kandoti brother wakachani. Zimenezo sitinazimveko kaya mwina mwake ngati inuyo munazazimvapo. Ngati munazazimva chabwino mutha kutifotokozera ku comment section uko mukamapereka maganizo anu. Koma nkhani amene a Dr. Lazarus Chakwera ndiye kuti inali yachidziwikire kuti anapeza zoti azipongozi awo amalembedwa ntchito. Chisanzo chabwino a Shaun Kampondeni ndi zambiri zimene zimachitika zophwanyanso malamulo mukuona kwa anthu ena kuti a Dr. Lazarus Chakwera amalemba ntchito anthu achibale anawo
ndi ena oti anali close kwa iwo, zomwenso zinali zosemphana ndi malamulo potengera ndi anthuwo mmene amayankhulira. Ndeno kuchosedwa kwa amene a Violet Chakwera kuchoka ku embassy ya Malawi, funso lomwe likumabwera ndilina kuti kodi amene achosedwa pa zifukwa za ndale kapena achipani cha Democratic Progressive Party akusatira malamulo amene iwo anena kuti afuna kuchepesa anthu ogwira ntchito ku maembasi. Ndeti kuchosedwa kwa amenewa ndeti ku maembasi kwenakonso akhala akuchosa anthu ena ogwira ntchito kumeneko. Sitizowa zoti kumeneko ku UK kunali anthu angati ogwira ntchito ku embasi, koma mwachizukire ndekuti anali anthu ambirimbiri mmene amachitira a Dr. Lazarus Chakwera ulamuliro wawo unayika anthu ambiri ogwira ntchito zimenenso zimakhala zikuononga chuma cha dziko la Malawi. Komanso funso lina ndilina kuti kodi pamenepa kuchepesa kwa anthu ogwira ntchito ku maembasi kodi achita bwino abomawa, ngati amene akunena kuti afuna kuchepesa ndalama zimene boma limaononga polipira anthu amene potengeranso kuti anthu amene amalandira $, ndi zina zotero, poti boma limene likuvutika kuti akhale ndi ndalama zokwanira zogwiritsa ntchito ndamakamaka ndalama za maiko akunja ngati $. Ngati mungathe kukhala ndi maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikufunsa mafunso amenewa, tifotokozereni comment section, koma tikamapereka tilemekezenso maganizo anzathu. Musaiwale kupanga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kupezani mosavuta.